Veki eziphelileyo imibutho yeteksi yavuma ukuxolelana kodwa ukubulawa kwabantu kwaqhubeka. Oneminyaka engama-21 uOkuhle James wazifumana ephakathi kodutyulwano ngethuba esedolophini ekhaya elitsha kule veki. Usapho lwakhe lucela abasemagunyeni bangenelele ukuphelisa oku kufa, bathi baphelelwa ngamathemba. Then into eyenzekileyo kuye yena kuba ebheka emall umisa iteksi pha uba ibemisa okanye kusohlika umuntu ezawukhwela yena. Xa eqalayo ke ngoku ukungena apha eteksini uba iteksi livale icango leteksi livuliwe makangena, uyangena ke ngoku yena aqalisa aba bantu udubula ngela xesha. Yiyo loo nto nangoku uzawufumaniseka uba umzimba wakhe yena ukubona apha ecango kweteksi because udutyulwe engena. Abasemagunyeni bayikhuphela umsila wengwe imibutho yeteksi ukuba ayidibani ngeentloko iphume nesisombululo. Sizawuthatha ke izigqibo singurhulumente uba akho nto ivelayo namhlanje. Besithetha nabo izolo sigqibe ebusuku yathi singakagqibi naleyo sisathi hayi siyalungisa kwabe sekusweleke umuntu izolo ebusuku edutyulo. Asazi ke udutyulwe ngubani. Kukholeleka ukuba ukukubulalana kususela kwimizila yendlela. Nangona ziqhuba ingxoxo, omnye umqhubi uthe woselwa emfuleni. Upon arrival, they found a 28-year-old man who sustained gunshot wounds. A 35-year-old man was declared deceased on the scene, whilst the 28-year-old victim was transported to a nearby hospital for medical treatment. The unknown suspects who shot at the occupants of the vehicle fled the scene and is yet to be arrested. Susela unyaka uqalile ngabantu abangama-82 ababuleweyo kweli phondo. Kukho ithemba lokuba sawude sifunyanwe isisombululo koluzenge-zenge. Thule Joka, Iindaba zesiABC, ndiseHarare, eKapa.